10 ҫул каялла республикӑра пурӑнакан алӑстисем хӑйсен пӗрлешӗвне туса хунӑ. Ҫак тапхӑрти ӗҫе-хӗле курав ирттерсе пӗтӗмлетрӗҫ вӗсем. Маҫтӑрсен пултарулӑхӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Ҫак ӗҫсенче куҫа илӗртекен илем ҫеҫ мар, чун ӑшши упранать. Алӑ вӗҫҫӗн ӑсталанӑ япаласенче халӑх культури, ламран лама куҫакан пултарулӑх, ӑс-хакӑл сӑнланать. Алӑстисен пӗрлешӗвӗ 10 ҫулта кун пек куравсем сахал мар ирттернӗ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне халӑха кӑтартнипе танах ал ӗҫӗпе кӑсӑкланакансен йышне ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне маҫтӑрсем чун киленӗҫӗнчен тупӑш илмелли майсем шыраҫҫӗ. Паян алӑстисен гильдийӗ 400 маҫтӑра пӗрлештерет. 10 ҫулта сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Япаласене сутма лавккасем уҫнӑ, залив хӗрринче маҫтӑрсен хули ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫапах та йывӑрлӑхсем те ҫук мар. Пӗрлешӳ хальлӗхе суту-илӳ палатинче хӳтлӗх тупнӑ. Туллин ӗҫлес тесен вара курав вырӑнӗ те, мастерскойсем те кирлӗ. Калӑпӑр, йывӑҫран касса кӑларакансене е тӑмран савӑт-сапа тӑвакансене килте ӗҫлеме кансӗр. Ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама тӑрӑшрӗҫ. Хула администрацийӗ маҫтӑрсем валли Ефремов купсасен урамӗнчи пӗр ҫуртра вырӑн пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Шоклев.